rimchakso Lijajan bil pe·ijana. Chinga holo da·o Phi Phi Island nina re·engno walni chaka. Aro ia holo chingni buffet. Chinga breakfast dakna i·bamang. Chingni chingko pick up dakna i·bano 7:30 to 7:45 AM mo. Bang·e nitoa mo, ia bang·e view anga na·songna ponngatna. Bang·e mona nitoa. Ui, jangni ki·sang chakani ian view. Janga ponnik. Video kira dah. Ini ia view. Silbea mo. Ei, juta saksa. Ja·an bon·kujanga biade. O, arekta swimming pool donga, anga ponngatna, inoban, ei. Te, mo nokna mo, romna nanga majhe moddhe, romna nanga, digi daki roramna. Roramjaode asolan. Monrangko fresh ong·janga, monko dal·etna am·jokonode majhe moddhe roramna nangana. Te an·chingde income dakronba mo, income dakoban mo·go majhe moddhe income-koba nakisa romi monaba koros dakna nangana. Chingmongaba chingmongbo, korosba dakbo, den ade koros daknan akisa anondo phurti daknan income dakangaba mo, anondo phurti daknan income dakangar. Indiba judi na·song judi ia daka, mokha agana manga gualjok saksangko chobi di·amingto ina ganda. Aro an·ching tange donga somoion judi akisa anondo phurti dakjaba dike ong·no. To, da·sali ia pondongo, mangba agana man·jangjok. Atchongni una, chinga breakfast dakamang. Ino hoilo nitoa sound-ko on·e donengaisa. Sound-ba nitoa. Ga·subea. Ga·subea.